IAS retired mate APHLC president akehai J I Kathar sir pen ke declare pilo, mate hinilo, meeting along lam dijilo. Lasi alam abangke ahok lo. Party pulote isi a-board do. Government anghoi punoi, jongjung a-party punoi, lake isi a-committee do. Laso committee along ke people of president chingvai ke. President chingvai mane controller lo lahelo, a-chief lo. Lasi law and order ba sorkar along tame, kopine program klemji pulo tangte permission hang nangji. Pen ke permission hanghe pu ta information ke pivek nangji. Lasi non ta ilitum asar chinine pin pen isi a-section atum pule puna. Sidak bang thom bang phli do. Ili particular amen abang pudetpo. Ilitum asongja sar pulo lata Angtong Ingti spokesman alanglilo. Lapen arpu pesunalo tema, seta dhuisi abangke LA along a-VP lo, Sipson Hanse. Lapen lason athaksi LA along ta organizing secretary lo, lapen ke central along ta office secretary lo, Albert Ronghi. Lapen ke hapu West Nathu abang ta Doneswar Rongphar, alangli ta candidate lo. Lasi hadak ta LA along abangke, Baithalangso LA along abangke se general secretary lo. Yo latum bang phli, non abang la Long Walk to Justice pu program abang. Itum asar, mate Central Committee member dovek dovek atum ta dak sponsor ave. Lapen ke permission abang aphi alam information ta ave. Lasi sar abangke nangkoklo, baidholo, je labangke netum le ketoi kali pu abangke. Lasi lason athaksi netum ta central level kali pusitame chinilo, labangke aron ateng abangke, lake information ke pivek nangji, halatum aingnik ma signal pensi klem puson te lake netum chekrong. Keklem a-issue abangke issue lo ahok lo. APHLC a-issue si ponlo, halatum ta keklem ta issue lo labangke ahok lo. Choklo sitame, a-program along abangke netum ke chinine pu puvek nangpo. Pen chinine ta pusi chinine pulo, lasi non Diphu LA, 19 Diphu LA committee pen ta netum ke president secretary lo, lasi netum ke kachokche pusi pulo, lasi lake aron kali. Lasi laso aron kalidet pen keklem apor abangke latum aphan pilo pinchong nangji ke. Lata vangjilo. Lasi lake mo ilitum non abangke media apor pinak apotsi central pen ta akuku ke mai kedo conference dopo, convention chephapo, lasi inut monit aphan pine controversy dolo pute kangsai. Lasi halaphan padunang ma padunang ma kangsai dolo. Non abangke media apor pinak apotsi sar ningje-etlo apot lahelo kangsai. Apotsi laso along aprostap kemandun ba kekroidun abang angdeng ke non itum lahelo. Lasi alangtum keklem abang chokchedetlo. Pu abangke nelitum LA pen ta jongcheplo. Diphu LA pen ta. Lahelo. Lasi neli ke president lo. Lasi alanglitum aphan abangke chokchedetlo pu chot ta kalilo. Penap penap tik abangke alang abangke party ta membership ta kedo pune kave pune parang deng nangne tanglo. Lalo jo alam abangke. Lasi non nelitum along secretary dolang, alangli aphansi neli ta ko kaningje toi aphan apor pitulo. Na LA secretary lo, treasurer lo. Regen Timung. Aphrangsi media abitung do-an aphan tame nelitum Diphu LA hoi ahin pen nangtum aphan akiru piparpiklo. Nelitum pini nanglitum aphan nangchopha nangkok atheke lahelo. Nonjong Diphu LA president tame nanglitum aphan pachini ponlo. Karbi Anglong arat angkangpi do-an aphan nanglitum a-media hoi athengno pen itum kepachini kangtung ke lahelo. Jasemet non along social media along mate media athengno sitame penang an APHLC atum kachesorsar mate kachiputot pu hai hai asong som a-comment itum theklongpik. Setame nelitum APHLC lake A team, B team doho pu hai hai ta ave. Dak ke itum asar J I Kathar mata ningje daklo. Dak APHLC A team, B team pu nangkaningjedun atum ke lake BJP RSS atumsi bang kaningje, hala abangke, halatum ke bang ningjebom. Setame party pulote isi party sengtanglo pute president, secretary lapen laso pen apisi pu ason ason arpu vangpo. Lapen kachinidun an ateng pen ke jok aparty non, BJP aparty punon, Congress aparty punon, ASDC aparty punon, kaprek kaprek aparty punon ta isi aron do. Si non jasemet Karbi Anglong angkangpi kachihuri isai ke lake, la non do or die longvak kedam atum alamthe pensi chihuri sailo. Hala dak ilitum asar J I Kathar mate nanglitum a-media hoi athengno pen lam ningjelo, je labangso ajai me kedeng ke lake nelitum kachingvai sar pen kali. Chingvai avedet achok. Setame party a-president do ke isi party a-president aphan isi a-concern en pemesenji pusi nelitum la anarni abang ke pudunbomlo. Kata bang arjujedetlo. Dambomlo. Hala keche kebi atum amen kangthanji pu pen amen pen apot kedam abang ke lake nelitum kepudunji thang alam avelo. Hala keche kebi atum aphan voter list pen amen kangthan nangji puke APHLC amahang nangthekthe aphrang pen dak kachesong vangbomlo. Ha 24 plus pen. Halaso ahut ta case pho bang pho. Kethenei kachesonglo, neli kachinidun ateng ke pirthe adang kachesong angbong pen kethenei kachesong ke lahelo. Apei chemathathe, apo chemathathe, angjir chemathathe, adonrap kadokave achor osomar chemathathe pin pensi reng angjang pen chesonglo. Laso voter list aphan. Anta bang laso BJP, laso Congress atum bang pechunchedetlo. Halaso ke Congress na. Halaso ta pechunchedetlo lapen non BJP government along bang pechunche-onglo. Lapen vangchulo lapusonsi kalilo pusi ako Guwahati High Court case pilo paragraph 27 ateng pen. North East angkang angbong ke aman kethenei akangsai angdenglo High Court. Chief Judge alam ta bang adengdetlo, arjudetlo. Ante charjudam senang non la APHLC amahang nangthek nangkok ya, athe ke lahelo. Itum ajat le klem-et achunchelo pusi election thura chepahaihe pulote itum la keche kebi amen ke itum ingthan un-elo. Pu pen apotsi la APHLC amahang nangketheklo. Lapen laso party pensi kedamtang MP election ta chedandunlo. Un-undedetlo. MLA ta chedandunlo. Un-undedetlo. MAC abang ke lake non second position along along an abang ke second position vanglang. Vang-et amatsi non abang ke central government, state government lapen dak district atum anta sob BJP side lo. Latum isi kamatha akisung ason nangdokoklo. Latum APHLC atum along tangka poisa ta ave, ajat ta ave. Ta bang Congress atum ningkan ko-an one dak government chari-etlo. HAD minister pen danglok, minister pen danglok, kaprek kaprek MP, MLA, MAC, chairman ko-an one. Setame halatum aphan anta pini jesi non pini second position an ke latum vandet apot latum aphan itum phere memelo pu abang halatum chinilo. BJP, RSS atum abang. Lasi ladak halatum abang kopine si kamatha do tahai pu komat aphansi itum use meme ma. Lason kamatha do tahai. Athema dak party pen hang alam chingki chingvai avepin. Chingki chingvai avedet achok. Party a-president aphan itum youth a-group atum abang itum ajahak atum abang itum arong arong itum awareness pidamji pu anle ethebak alanglitum chethan tekang do pu anta pini laso alam Karbi Anglong along pachebohong sai sedetji pulo ba, pini ajahak a-comment akeheno nelitum along ta nangleledetji pulo. Setame nelitum ta ingchaplo, ingsailo, ajahak a-comment along an abang ke nelitum ta langlo. BJP atum ongneilo hadak. J I Kathar sir chokche pu kaningje atum ke. Lasi mo pen LA president amen ningjelo je party a-decision kalipin pen keklemlo pute lake anti party lo. Anti party lo lake. Lasi alanglitum aphan ke anti party ke asonsi hokdetlo. Hala J I sir. Tame media thing tadi ke lapen pini itum Diphu LA pen tame chedon sar pensi alanglitum la long walk kedam atum aphan abang ke lake nelitum ke chedondun thekthe lapen lapen ke alanglitum ke hala kedam arni pen amatsi party along pen damjuilo lake. Amethang amatsi damjuilo. Hala dak pen amatsi theklong dak. Lapen ajahak atum abang ke pulo je APHLC jasemet A team B team pu nangkejongdun atum do. Seta APHLC along ke mohet neli ningjelo dak ke A team B team ajat ave lake. Lasi pini arni nelitum dak Diphu LA pen tame constituency throk do. Constituency throk a president secretary kadokave nelitum choklim pensi nanglitum aphan nangchophalo. Laso alam kejai aphan. Lasi Karbi Anglong arat angkangpi do-an atum tame manghu nangne je ilitum aphan Sixth Schedule alam, Sixth Schedule to the Constitution of India, labangso alamthe nangkethan lake ilitum asar J I Kathar helo. Pini komane atum jongsi party akemang mate APHLC akemang pen le kevang kali. Angtong Ingti amen pensi kevang, komane Dhoneswar amen pensi kevang, komane Albert Ronghi amen pensi kevang, pote hala ke chokchelo. Neli kepudam ko abang ke. Tame jasemet abang ke lake itum APHLC atum akemang lake inglong aso akesung me itum kosonsi kechepejok thekji ma. Hala helo. Lasi nanglitum aphan chihek pen, nanglitum aphan nangchopha ke lahelo. APHLC pen ke dak ke A team B team ave, lapen nelitum Diphu LA hoi pen tame J I Kathar kopi a-decision ma, hala alongsi nelitum arjapdun chip lapen mo setame J I Kathar sir akemang mate inglong aso akesung, labangso akesung pen kepejokji aphan chunchetik ke lake nelitum ke arjapdun chip lo. Lahelo. Selam, ako neli chini thui lahelo. Non nelitum press meet dolo, press conference dolo. Ladak pen jai phone lo. Seta neli president hoi pen puthuji abang lahelo. Non nelitum a-statement mate press media aphan kipi ateng pen central mate APHLC atum kangsaiji arsi krung pusita alangtum jongsi aning aklong pen jongsi la khei aphan lapen a-issue apor aphansi klemji pulote alangtum vang heteng atum accept ji. Seta nelitum pen abang ke la kengsai nangkokpo, labang ke katanglo. Lapen ke alangtum anti party akamsi klem pulo ke chokche pu pudam. Seta alangtum jongsi klem thulang, ahok ahak ke nelitumsi chokchelo pura chinidet pen ako President sir le punoi ba Central Committee pa inut banghini along vangsi nelitum ta iri ke iring tung tiap pusi klem rarap nang, nelitum chokchedet pu chipu pulo nelitum accept thi. Labang ke nelitum tang put tiap lahelo. Sir, hai, si alam itu hai, ala tong itu hai. Alangtum pulo, laso kesong sai nangji, lapen tongti. Jongsi la akeng kedam, la Karbi Anglong kangpi, stang lap itu si, la council so dengkedet pu di, belek sai si dengponji pu, te laso kethang nangtum itu pu. Nelitum ke lake thang chingvai avelang. Athe election si hai nangji. Neli kachini ateng ke. Athema kedamtang tame lason akachesong ke dopiklo. Ta pichun chine ke mati di. Mo pen neli pulo High Court abang la-an nangkangtui angdeng kangsai anghoi along. Bang Chief Judge tame verdict pi-etlo, setame bang klemkledetlo. Aman pi ingtungdedetlo. Laso government mandi. Ante la bang athom phli vet akeng mem dam aret. Kopusi nangkarju pu mati. Lapen ako haladak do or die di. Chinon rengnon. Constituency ingkoi ra throk phuri-etpo. Ante ako hadak ako West pen nangchecheng thupo ma. Lahai alam do-olang ke di. Ningkan ko-an nong ko pune pune. Lahai alam dolang lasi. Ajat alam nami chingvai sar pen keklem kali an ke lake anti party lo. Hala helo nelitum pu. Thik aron lahelo ke. Party aron ke lahelo. Joka party ta aron do. Isi alam lo nangli. Hamai nelitum rong chokimji pulote, lu den noi, lom den noi, rong asar pote laphan ke isi aman pi ke mati di. Anta hala tame itum hem ri chokimji ba pine edon bak, don akimi bangi pusitame rong asar aphan ke charjuji. Kalima. Hadak amekar atum tame. Arong tin tame kar atum tame. Lason tame si party along tame, di. Even non along kethek uti. Self help group sarpimar atum ta he. Self help group sarpimar atum anta, komane jongsi, kopine pulote, di halatum ta bang kachingvai dudu. Ba lasonsi kopine a-committee along, youth a-committee atum punon, di, kaprek kaprek a-committee atum punon tame, lasonsi a-president secretary atum alam charju. Ba chingki chingvai sarji. Ke non lake political party la-an akethe a-political party. Lasi kopusi alanglitum komatsi ketoi ma, kopi abidi lo ma laso abang halo nelitum kamanghu dam abang ke. Lahelo. Lasi labang ke party aron pen si alanglitum ke karkar lo pusi lake nelitum ke anti party pusi hok nangkok alanglitum. Lahelo. Alangtum Chikoi Johnson solo akeng pen kedam. Alangtum la kedam la ke alangtum personal almi aphan person si nangtum ke kipu dom alangtum. Lake hala J.I. Kathar sir, nanglitum media athengno kaningje along amat klardak alam longlo ilitum. Mane bang alangtum jongjong pini kamatha do tahai po. Ba alanglitum tame pini hala J.I. Kathar sir amat ningjelo kadi. Latum party kecheselam tangtung tahai mini. Lahai alam do, lasi, kijane dak nangchingvai ingtungtedetlo. Jela lehe. Lasi lahai kadokave ante nanglitum hala media athengno nelitum asar J.I. Kathar kopima keningje laso atengsi nelitum ta defuel-i pen kechedondun. Lahelo. Te laisi alam, la nanglitum ipu bilang te la Tongti Kathar atum aron si karkanlo, bisi nangtum jok damlo. Karkanlo, lalo, karkan aron ke avelo, lake. Tangte la Tongti Kathar atum long walk kedam sumber sekarang nanglitum cherap un thekthelo. Nelitum ke cherap un thekthelo lo bang. Tema party decision kali pulote cherap un thekthelo. Dhansiri constituency pen la Diphu Duar Dai Angtong Ingti long walk laso abang nelitum chingvai ingti. Athe pima separate voter list semarji pulote lake election kehai tang atum aphi ke laso bonai no. Non BJP, non council charibom. Latum ke election kehai tang. Latum abang ke bonai nangpo. Seta nelitum choningri bomlo, seta la Tuliram Ronghang atum separate voter list bonai nede. Lasi nelitum abang ke election hai nangpo. APHLC abang ke. Te hai ta haivekpo, nelitum 100% nelitum bomlo. Lapen ke rat atum si nang ke nangchingvai. Rat si ajak si do nang mati. Aphrang nelitum abang ke nang support dun rat atum ta alak anak nelitum longlo, rat akam pen. Lasi non rat atum si ajak si do, lasi nelitum non abang ke haivekpo, Sar J.I. Kathar aphan nelitum mesen nelitum candidate ingvaivelo, lasi nelitum ongdung apor pen pahaipo lapen ha parliament along ta chetoipo nelitum Sar J.I. Kathar aphan. Lasi alang isi jitu rat atum kemang, Article 244A Autonomous State, la Sar J.I. Kathar ke joike pen vanpo, lasi rat atum kesung, kaprek kaprek kesung dapat dapat Sar J.I. Kathar aphan. Lasi nelitum, nangtum aphan klardak pachinilo, lapen la do or die, labang ke nelitum chedon thekthe, pen la itum Angtong Ingti keklem bom, inut abang ke hala Simpson Hanse lo, lapen ke Sumi Rongphar, oh, Doneswar Rongphar. Lahai atum keklem abang ke sa, jitu direction pivepin pen, atum aning hang si keklem. Lake Central Committee pen sang direction ave. Lasi nangtum aphan klardak pen pachini. Ako isi alam arju la. Acha. Nanglitum la non kachesong bom akeng pen kedam. Song bom atum jongsi nangtum Central Committee along kuchevang thu nangtum alangtum aphan dengji mate dengpon thu nangtum. Na laso abang ke alanglitum rat alongsi labang ke vang nangkokpo. Athema, ajat pulo ta rat aphansi pamang prong asonlo mati di. Labangso alam. Oi. Arju nangkok, nangtum anti pusi pulo mati. Oi, oi. Arju nangkok. Oi, oi, kalang. Lasi Central Committee ilitum asar J.I. Kathar pen party a General Secretary do. Pen alanglitum along jongsi alangtum pini chevang lapen rat athengno pini alanglitum jongsi nelitum chokchedetlo pute labang ke chidi aseroi kenangsot ke lake ante. Di, apotsi lasi J.I. sir kopima kepu hala helo. Aga mo neli pen ta neli lo mate. Jongsi alanglitum chechini ra kechokche, jongsi nangchikubirlo, keklem hala isi kepachunji aphan inghang. Amatsi chinine pen matha thekthe pensi klem chailo, tangte chokchedetlo pusi netum aphan, netum aphan klemdun thulang pu jongsi pulo pulo ke welcome labang ke. Ante, pen ta. Arnisi la Angtong Ingti Kathar ta media along, EPC along ningjedo. Alangtum ningjelo, itum riso atum ke ekeng kedam chesonglo. Amat hadak ke sar oi pumuchot atum ke, hatum pachesong nang si pi. Party ke sel sakit, mule akemang ke sel sakit chesong si kaprek prek atum person si ningjelo sar. Laso aputhak abang ke risomar do nelitum ekeng pensi kachesonglo, lapen kesar muchot chot atum ke lapen pachesong nang pulote Karbi Anglong 26 constituency youth wing do-et. Pi apot ne halatum aphan isi bak youth wing along lamthe isi bak chingvaivedetlo. Central youth wing ta do, labang LA ke youth wing ta do, CC youth wing do. Hala helo. Labang ke di, kesar atum punoi, ata do muchot atum punoi, bai youth atum punoi. La aron kachinidet ta dokok tahai. Je party ke functioning aron ke lason pu chinidet apot duk tahai. Issue abang ke issue mati. Masi chokipon pu tingkok tahai. Seta aron eta abang ke lake chokche. Chokchedetlo. Party along concern ave, lapen information ave, lapen order ave pulote klem tame pu laso signal ave pulote klem un-e. Lake party aron lo lake. Labang ke man, anu kaprek le klem chai pu tame lake anti party lo. Athe methang jongjong aphan lo, pinchor aphan pini dolo. Pen mane chongthui abang dolo. Ko mane sponsor abang dolo. Mane ketoi abang dolo labang ke meme lo. Do pu netum jong thepek the seta do tahai mane mona. Kopite chingvaidoji ke. Netum mana judor de LA aphan ke pusitame central hijan abang ke abang. Central do. Pusi ani ong ningkan ko-an pine chelangtoi atum aphan ke. Son klem te mesen abang ko-an bakat tahai. Arjudetlo ke lake anti party lo, pu nangkokpo labang. Kelangselet alam kalilo. Laso, mo pen neli ningjelo, laso akeche aso atum aphan voter list pen ingthan nangji pusi mo pen neli nangthan clear lo ke di. Lapen la details labangso, mane separate voter list aputhak ke ilitum non pena pena ding angbong itum la Vice President Rajesh Tisso akehai, lapen Samson Teron akehai, lahai alanglitum details alam nangthan thekji. Alanglitum tame media athengno pena pena ding nanglitum news longpo. Kopi pusi 24 plus ot kachesong pen, ko-an akesung kepho ma, kopipi a-case pholo ma, angton details alam pena pena ding nanglitum news along longpo ilitum Rajesh Tisso akehai, lapen Samson Teron akehai atum an bang pena nanglitum hoito news along long tahai. Lasi APHLC kopi pusi amahang nangthek nangkok ma mo pen neli pulo ke di. Bang High Court anta alam anta pate pekset pulote ilitum kopisi kedolang de. Lasi election kechepahai pen apar ke avelo. Anke non abang ke J.I. sar ta chipulo, nanglitum media athengno si la ajahak atum ke alangliphan election pehai pen MP chotoidun nang pu ke aning avelo. Party aron ke kroikre nangdetlo ke mati. Alai. Nangli mo karju alamthe abang ke lapu iklo. Jongsi Angtong Ingti Kathar atum kachesong la 26 constituency along dam-et pen jongsi thangta nang respond pe klemkle pulote latum a-step kaprek keklemji pu along ke nelitum APHLC Central Committee pen kachingvai avedet apotsi halaso kede pen mo alangtum kopine kepu ke ladak ke thangta nelitum kacherap avelo. Akesung nelitum aphan nangpilongle pen rat athengno ta alanglitum ke nelitum along chevang thuthe pulote anti APHLC lo pusi lake rat atum aphan seta alangtum kapamanghu along thang atai to. Sir, kai, isi la party tu la. Laso long walk kedam, kedam ke non ke lake APHLC ke la long walk kedam ke long walk. Kali, kali, kali. Lasi lake klang. Leaflet along anta ave. Halatum keron a-leaflet along anta nanglitum social media along anta chethang sailo ke di. Hadak APHLC pu anta tokte. Angtong Ingti mobile number, contact number la-an la-an pu anchot. Spokesperson do ho, pini APHLC pu ave hadak. Te ladak helo kemanghu dam meme abang ke. Kopi apotsi lapu anset ma pu abang ke. Nelitum rat atum an manghu prong lo. Lasi, na nelitum la-an arni abang ke social media kadokave along chedan sai abang nelitum ta munthi bom le he, LA pen alang bom lo. Lapen la non det chot kali. Ongdung adung pulo pi ko chepakeng kedet pulo hedi. Kachepakeng nelitum abatai batai lo. Abatai batai lo. Halo. Lasi bang pini son baka kemang do tahai mene lang.